Tangi, bet on kerzhout bar meneio arre. Me 'mo ket amzer da gad ur strinkadenn raok an abadenn. Mais dre chañs, 'meus un dirouezer. Mat e vo d'e soñj. Ya, ouais, poent eo mont, diwezhat on. Salut an dud! Haie omp ba Lameo-Gont, just al-kichen Sant-Brieg, ba ti Julie, evit deskiñ penaos fardañ un dic'hwezher. Ha me 'lar dit Tangi, ba te vo em. Allez, dont a ri? Sell 'ta piv! Mat eo jeu! Ah, ganit? Ya, mat-tre. Mont mat 'ra ganit, Julie? Ya, o c'hoarzhin dija. Ya. N'omp ket komañset c'hoazh. Petra vo fardet hirie? Ur diwezher? An dic'hwezher. Ya. Gant pra vo fardet se? Gant dija koar gwenan. Koar gwenan en-dro. Gant bleud, bleud avaloù-douar pe bleud maiz evel maizena. Evel maizena. Ha goude-se? Eoul koko. Eoul koko. Ha pra zo em da gad neuze goude? Ar bicarbonate soud. Ha ne evit echuiñ, evit lakaat un tamm Ya. un tra ouzhpenn. Eoul esañs. Ment pebr, da skouer. Da hini. Ha sañs, esañs. Esañs meken, se zo. Esañs pechez. Après, an diforc'h etre an daou. N'eus ket alkool ebet en esañs. Nann. Ha alkool zo en eoul-esañs. Dañjerusoc'h eo an eoul-esañs evit ar vugale dija. Ya. Ha n'eo ket mat an eoul-esañs evit an natur, evit an dour. Mat-kenañ eo evit ar yec'hed, evit c'hwezhañ. Ya. Ya. Met gwelloc'h eo an esañs hepken evit lakaat ben, er produioù quoi. Ah, emañ tout? Ya, c'est Bon, bah poent emaon. Ya. Berdei. Me Julie, ahe meum preparet tout brav, Tanguy, sell, tout zo en urzh. Ar c'hoar gwennan. An eoul kokoz. An eoul kokoz. Aze. Ar re deu poazhañ en dour-ki. Vo lakaet da deuziñ neuze. Evit poent e chomont un tamm dispartiet, pep hini deus e du. Evel ma vijent fachet. Met en gwirionez n'int ket. Benn nebeut e vefont asambles. Me soñje dit, Julie, oa ret lakaat ban dour da vat evit ma vije en dour-gip. Nann. Arabat eo. Non, arabat eo. Gwelloc'h eo un tammig plas etre ar gastelodenn etre an daou. Hag ar volenn. Mat eo? Setu. Tomm eo. Me vo lakaat se. Hop. Amañ. Ah vraiment prest eo. Non, N'eo ket. ret eo adlakaat ar bleud. Ha n'out ket kontant, hein. Ha n'out ket laouen, hein. Bezañ zo bern taj, bern tre war de... Ba ya, digarez. N'eus ket met... Hag ar bicarbonate ivez. Ha posubl eo adlakaat esañs. Lakaat rez vat warnon. Ya. Un, daou, tri, pevar, pemp, re, re. Non, non, n'eo ket re. Ok. Tu routes? Non, non, n'eo pas, pas c'hoazh. Bon, lâret meum 20, met benn e fin... Roaz mat dija. Reski biski zo mat ivez. Non, roaz mat dija. Ha... Prave gouet deus e vremañ. Ha goude-se... Hop, hop Tout, tout Prest tout Tout an traoù. vat zo ganin. Ur podig marteze. Ah ya. Gant al loa. Ul loa arc'hant eo. Ya, goulenn Ya, kement-se. Ya, kegin a reomp gant loaio arc'hant. Se ne vez ket gwelet in pepler. Un tamm greniek quoi. Ya. Normal eo, chomfe... N'eo ket normal. Ba, ret eo... Ret meum un dra. Meskañ buanoc'h. Ah ya? Ya. Evit ma teuzfe ivez ar bicarbonat. Ya, ben, da'm soñj. Bon. Ouais, da'm soñj n'eo ket... Tangi Mateo, omp deuet a-benn da c'hwitañ an dra-hemañ meus tra. Ya. C'est que normal mes parents se e pign an dienn. Mais vraiment, n'eus ket me mann ebet ken en traoñ ha tout zo pignet. War war penaos eo posupl. Ma te klasket vo vese? Non. Ya. Ah ya, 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 ya. Ya, ya. Ya. D'am soñj meum dijoloet ul lezenn fizikel hiziv. Dibar. Bon, achu? Ya. Ha n'eus ket met da vont de... Ret eo gortoz un tammig evit galetat an dien. Ya. Setu. Hag e vo prest. Ya, evit warc'hoazh. Evit warc'hoazh. Ya. Merci bras dit, Julie. Mont bet. Evit an digemer ha tout. Evit al loa arc'hant. Kenwejal? Ya. Keno. Salut d'ar tidou.